Karbi Student Youth Council amahang kithek arni pregjam adim katalon pon. Japra langsung nyihang dhonsuri aklamalong APHLC asangotum bukajan LAC Committee keseng. Hawar kehat ahit hialong Dr. Himanta Biswa Sarma lapen kuliram ronghang amipi nikikai. Kardom, Pinikar Daily News Primetime Aberta Longpen, Nilisami Rupali Timongpi, Non ang tonpen Berta Arju Ponikta. Pai kuning ni pai kriketom arnikang sam por pai truck along Karbi Student Youth Council tiripiamai methang asai hemalong ingdeng kep amahang kitek arni katalon pon. Karbi Students Youth Council pinian ningkan kep kepleng arnikang sam methang asai hemalong amahang kitek arni talon pon. KSYC amahang kitek arni Karbi Anglong arutin along Area Council atum methang asai hemalong talon pon athe pininganingkan COVID-19 akiso abur kangdang klub ajoksi thidung pen talon pon long ledet loputa KSYC Maipu Prakas terang pen pachini pon pini KSYC methang asai hemalong ingdeng kep katalon pon along KFA Maipu Tinku Ingti Kong Chunbang Soron Singh Rongpi HTL Chairman Soy Singh Rongpi, KSU Kong Chunbang Richard Tokbi, KNA Amaipu Ser Singh Be, Kong Chunbang Jirjar Hanse, LYDC Maipu Dhon Rongpar Lapen, Kaprek Kithe Kiding Atum Chetong Dunsi RDP Dun. Lasso along KSYC Maipu Prakas Terangpen, Ingdeng Kep Ahim Ing Than Ponsi, Kong Chunbang Bipol Tiso Cherab Dun. Nasabi si Katalon nanti inter-offer yang area council ko ay Katalon na nasa atin lalon itu ini indeng kep CSYC amhan Katalon pon labangkan ningkan wang kan ilitum centrally Filipina mai pensi itu regional lapen area council lapan si birap pedegi kita mi pining la COVID-19 atau keso awut pana join ini ilitum pining ke Central itu misalnya central saya mungkin cibilo regional plido regional pliang bom regional plido along tin lah misalnya regional cibira pun lah sih apen area council begitu tu arwarin tu 36 ambong dah misalnya saya si ceklen dah pun kasih lah regional ambong pen pini katalon pun hari regional bangke dong muka along si talon pun lo lapen tu bokajana bangke tu kulangsu lapen tu Hamren regional bangke jadi kendeng along di regional bangke dak centrally pensi claim rapesi pining ke bilo KSYC ingdeng kep kechok arni mai phupen pherangke aphan pachini atengke nilitum KSYC asong pen literary campaign non kewangji arni Karbi Anglong atok anu alom anta humri damji pusi nang pachini dun nilitum kachisik pon manela hello nilitum ke claim mo mak asai bang Nilitum literacy campaign po bangke 2014 nikan mesin nilitum literacy campaign po so ajai mek nilitum ding pono la songbong litum penan claim pon mo bang bong claim mo bang bong la sinon bangke nilitum non foundation de aprang jong aching wailon litum foundation de ko jadi ton ko so prang nilitum claim bo la se so ang thun ke claim pon thoi panitum non inglong arlok kiloje panitum penan adim kachisik dolo aching kitang dolo la foundation de litum 15 arni penlo pulurare 15 arni penen daktara lang sobe cheng monji la penlo pulurare continually tu anbang claim monji fancy dili tu kachisik pondo athema no la so COVID-19 na ke so abur pena joine cyclone proxiner cap osomatum class kitu long le pena yok nona bang ke pena na tisha atum kan ingrido class ing pucheng lo abc ke thek 1 2 3 ke thek tang osomatum man na ke lahai ta ting ni laplo jese so apat nitum cherok toge phan rong arlo ki lut la pena na lo thek muchot ari so jang tuma phan zamel hailam che than che mung pen litum lo ka bachali pachi hungye phan un an ben ke claim konje phan litum non 15 arni pen arni tik polo wan tong un pone tamen an pen litum sang pin ke claim ye phan litum che sek pon mo
Bangsuar ni kimi pacheton ponsi akimi klembang pu klembang pi atumapan tiripialong bangkep sosiapan tiripialong amen thapon pen puthot kadokawe an esan chora prui pen ingsam jin pen ingdeng kep mahangke thek arni pachun pon. News Desk Report, Karbi Daily News. Paikuni ni pai kriketam arni Haraghat VDC Chairman Jisu Kemprai Inut Kiduk Dat Abangpu Bapon Nat Puapan PMAYG Ahem Solampen Tangka Surikep Kehang Alamki Ajok ni pai kriketam anaro Porpai Hini Malom Haraghat VDC Chairman Pulis Arideng Kachingnang Bangso ke neblong lok laki Bapon Nat Abangpu Jisu Kemprai Tangka Kehang Alam Phone kaching kiahut record dun dat pen pulis apan than pachini dam lapen tangka kipidam jiahut pulis atum adimalong an civil dress pen palidun si tangka kepajirahut men nep ingnang dun cheksi Haraghat police station along Ponderlo ডিফুৰপৰা আহি এই বাপন নাথ নামৰ এজন মানে চৰকাৰী অনুদান পোৱা ঘৰৰ মানে লোকে মানে তেওঁ মানে যিছু কেম্প্ৰাই চেয়াৰমেন তেওঁ কিবা 10,000 টকা দাবী কৰিছিলে আৰু সেই 10,000 টকা আজি মানে বাপন নাথে মানে সামগ্ৰী বজাৰতে 9,000 টকা দিওঁতে আমাৰ এই স্পেচিয়েল টিমে মানে হাতেলুতে ধৰিছে ধৰি আনি ইয়াত আৰু তেওঁক চঞ্জাই দিছে আচ্ছা কিমান সেকশনৰ আজি কিমান আইপিসি লগাইছে আজি এই কেছখন এইটো এনে কেছ নম্বৰ হাৰঘাট কেছ নম্বৰ 66/2000 আছে নামতে কেছটো হৈছে তেওঁক হাতেলুতে টকাটো 9,000 টকা হাতেলুতে ধৰিছে আৰু কাক এনে ডিমাণ্ড কৰিছে না সেই তেওঁকে কৰিছিলে আৰু আইনো আৰু অন্য হ'ব না এতিয়া তেওঁক মানে হুটপুছ কৰিম এতিয়া হুটপুছৰ পিছত তেওঁ লগাব হ'ব অহাকালি কোৰ্টলৈ ফৰৱাৰ্ড হ'ব ডিফুলকে ফৰৱাৰ্ড Lasi BJP asarkar atumki corruption pri pulutangte kopia posi lahai alamki nangkele roglopusi ratatum ningjerinti tekelang junpen Munirambe Karbi Daily News Nipai kriketom Paikuni Arnikangsam Porpai Ketom Apormalong Karbi Anglong SP Asaihem Lapen DC Asaihem along Dipu along Katsa Asongoto Pinpura Loke Pajerdam Labangso memorandum kipi Pajerdam lake Karbi Anglong Arlopen Angtan Aron Repen Arlong Sangti Koila Thengpi Arlong Kelok Lahai Kipon Kilitpar Pikpen Mekreng Lorta Pon Aret Penajok Forest Police Atumta Chinilor Penta Khangdun Dedet Penajok Ington Nangji Pupensi Katsa Akong Chunbang Arideng Pensi Pi Pajerdam Labangso memorandum lake Ruitume Kedamtang aning kansitami Geological and Mining Department Guwahati alongta Pidamlo Lapenti HAD Minister Akihai Sumronghang alongta Thondamlo Lapen DFO Jagannath Rongpi alongta Pidamlo Latum Prabjin Pen Krempon Popusi Lamchak Chipirinti Lason Thak Atumi Lethota Karbi Anglong Adisi Lapen SP along Lethota Pipajerdam SP Lapen Disiatum Lamchak Nangkipidun Atengke Hithiroini Baglote Klempon Poputa Katsa Asongopan Lamchak Nangpidun Pusi Perangke Atengno Katsa Kongchun Bangpen Nang Pachinidun Difupen Rajev Rongpi Karbi Daily News Paikuni Achiklo Nipai Kriketom Arni Japralangso Nihang Dhonsuri Aklamalong IPHLC Asongotum Bukajan LAC Committee Keseng Japra Langso Nihang Dhonsuri Aklamalong APHLC Atum Bukajan LAC Committee Kesengahud Surupothar Constituency Diopani Constituency Nidip Constituency Dwarbaguri Constituency Lapen Pregjam Ahawarpen APHLC Along Klembang Pi Atum Nang Chitongdun Amparata APHLC Tiripi Maipu John Ingti Kathar Angtong Ingti Kathar Lamjai Sarpo Legal Cell Achunbang Samson Teron Lapen Arisangho atum sitame Chitongdun si Labangso Amayalong RDP dun Surupothar Constituency Maipu Sarbongo Katharpen Mai Chapahem Puponsi Dun Maipu Kleng Sarpo Tisopen Mai ke phalam the Pachinipon Kadokawe Ahawaralongan Keseng Patangpen Pini Bukajan LAC along Kijutsi LAC Committee Seng Ponpen Lapen Arniwang sitame APHLC along Rat atum Aphiong nang kechepaok atum Kiong Bompen ajok
BJP aphan mute APHLC aphan aning ke dok mate kachipo ok aphai sitami ong bom lo pusi dun mai phupen pachini pon Hulapu Bukajan LSC Committee sing that api APHLC tiripi maipu JI katharpen sitami lamthe jaipo Pinidak ni tum Japrajan along ni tum Bukajan LA Constituency Committee ni tum seng lo lapen ke munita chetong ulo lapen kadwita aninga rong pen si dak nang claim dunji pusi kadwita cecak lap lo lapen ke claim tang atum sai se ke claim bom atum sai se non ni litum kama thakisum APHLC pen ni litum pu an ki pu bom sik schedule pang tang nang ji lapen ke karbi atum aserwan kep lapen ke kuki atum tul song vaisa lapen ke dimasa atum salayaro lapen ke mukpom hum chau huban pudu tai ahom atum tai syam atum village council lapen ke ha rengma atum tado njang turup venue songsat ven pudu lapen ke khasi atum ta dorbar snong pudu garu atum aking nokma pudu halai huisi Article 243D along ki puateng pensi recognize si latum si netum aponchayat lo pu hala sikhido long ki puateng si enang ji pu bom lo sita non ke la ke en edet si sikhido la long ki pu alam Indiana constitution along ki pu alam ta kroi credit si non council atum la pendak BJP atum central government pen chelang si non ke sarpanch sinang bilo ponchat sinang bilo mukhia pusi pulo nilitum lake vehemently oppose lo lake nitum ing tang rakpen cepang tang rakpen nitum lake nang ni pusi pulo athema la serwan kep pupine ne hello ilitum tribe atum identity ba ang thek lo la so ang thek yong severe dead lo te itum khait aware dead po la ang thek kapivir veji aphanji sik schedule ke claim BJP Sarkar Karbi Anglong Autonomous Council lapen Central Government atum Karbi Anglong along Panchayat aron nang kibikok athea bangke nilitum APHLC atum ke ajat abidi penon sitame chedon dunde Serwan kephenlo ili inglong asotum ang theklo lapen Panchayat aron Karbi Anglong along nang kipadu athea bangke inglong aso akhai atum aphan nang kipawirji abidi lopusi kathar asang ho ke haipen lamthe jaipon Hanjang Langsopen, Jameson Teron Lapen, Trison Lekthi, Karbi Daily News. Paikuni ni Pai Kregetom Arni, Lakha Kreheni, Puluni Constituency Kaparlo, Luring Tepi along, Tour Program Amparta, Congress Worker Meet Amay Kipadupon. Puluni Mondol Congress Committee Amay Pu Bidasing Bepen, Kachapahem Pupon Amay along, Aluhi Aman Pen ng Kichetong Dun, Akihay Korsing Ingti, President District Congress Committee, Ratul Teron, Vice President, Dr. Mongwirong P, General Secretary, Longkam Ingti, Pulong Mondol Congress Committee, Lapen, Penang-an Manpeng Kidotom, Chitong Dun si May RDP Dun. Ang kadang-kadang Poktai Penal all Karbi Anglong emisi konstitusi di lo si workers meet my workers ketong no kan kiwang di ani dari sejauh itu kongres sahir pen so di mana kedang dia milisen dongkom kita so di tum kita hai di map kita workers kongres leaders ketong si kini dah so mai long BJP pen sekarang hilangin hilang dia ni aku on kapal konstitusi dolar Labang so may along BJP asong pen bang thongkep rakitom atum Congress along chingbi dun si Congress asong ajakong pangtang dun Tekilang Junpen, Monirambe, Karbi Daily News. Nipai Kreketom Paikuni, Anarlo Chitim, APHLC Asong Pen, Hawar Kehat Ahitialong, Dr. Himanta Wiswasarma Lapen, Tuliram Ronghang Amipi, Mikikai.
Kedam tanga porahut Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma BTAD Udalguri along BJP Rat MIP along kaning J 6 Sedul Arlo Kechi Aso Tumta Longle Namlong Lapen Jorta Jorlong Pualam The Aputhak Pini Hawar Kehat APHLC Asongatum Ning Kipung Ning Kang Samse Chepaklangsi Himanta Lapen Tuliram Amepi Meke Kaipon Silong alang kini alang likin je bangke je non tribal tum lo sik sidul iria long bangke long le nam tanam long la penda jorda jorlong po alam the bangke alam the pensi nili tum la Himanto Biswa Sarma pi ame buke ni tum kainang koklo athe alang li bangke inut education minister inut finance minister alang li lahai slab soi pru bangke alang pe chokche lasi non kebang ji arni pustame alang li lason juti lason alam the nije bom lang pute nili tumta kache song bang intonte Ike second bangke nil tum tuliram ronghang kedam tang no atumi hetla hamre no alang likin je bangke je 6 tidul area long bangke panchayat ke nanglu dunle pu nanglu dunle pulo tangte la non jun tula panchayat tula non 26 constituency long koson sia la alis bang nangli roklo la sualam puthake tuliram rohang ta karbiang long arat tuman bangke cobai cokai re nang nelo lasi tuliram rohang mangta la sualama puthake alang lita klar sapen rathan pachini nei kadom Lasso Amepi Ke Kai along BJP Asorkar Atum Panchayat Aron 6 Sedul Arlo Joy Pen Nangkipalud Bom Ajoksi Ning Kang Samse Chepaklangsi Himanta Biswa Sarma Go Back Tuliram Ronghang Go Back BJP Government Down Tuliram Ronghang Murdabat Himanta Biswa Sarma Murdabat Taram Pensi Ing Tang Pring Ben Chesong Ponsi Hawar Kehat Ahithi Par Om Plupusi Nilituma Pherangke Muniram Bepen Berta Nangpale Pini Karbi Daily News Prime Time Berta Bangke Laansi Kang Tonpon Iglo Lang Ibom Tame Karbi Daily News Domithak Me Kurang Tu